Williamsburgu bilo obezbeđenje od američke vojske koje je držalo Titu obezbeđenje zgrade u kojoj on seo, dvospratne zgrade, na toj zgradi bile su zastave američke i jugoslovenske. Ispred zgrade bila su dva američka policajca, vojna, patrole policijske bile su američke, a more jugoslovenske udbe, mladi ljudi, lako je bilo prepoznati, su bili u tegato djelo obučeni, na reversu imali zastave jugoslovenske, trobojnicu i mogli smo u prolazu čuti kako govoru srpskim jezikom. Josipa Broza Tita smo čekali blizu njegove rezidencije, smatrajući da će se pojaviti među narodom u Williamsburgu na ulicu, prošetati, tamo je park bio na samoj obali Atlantskog okeana. Vidio sam Jovanku, vidio sam Koču Popovića, vidio sam Mihajla Todorovića, Plavoga, ali moj cilj nije bio da pucam nijedno, moj cilj bio meta da pucam u Josipa Broza Tita. Tito se uopšte nije pojavio u Williamsburgu među narodom, u tom malom gradiću, ali za našu najveću žalost i nesreću, Tito je prvi čovjek koji se poslužio s helikopterima da dođe u Williamsburgu i helikopterom da odleti iz Williamsburga u Washingtonu. Predsjednik Kennedy pozdravlja u Beloj kući čovjeka koji je vešto uspio da održi svoju vrstu komunizma. Kennedy prima jugoslovenskog predsjednika u 10-dnevnu nezvaničnu posjetu. Tito je raskinuo sa Rusijom 1948. godine, iako se docnije ponovo približio Moskvi. Sada je došao red da se dodvori zapadnim silama. Iako ovo nije državna posjeta, diktator je pozdravljen sa 24 topovska plotuna i pripremljen mu je crveni tepih. Jugoslavija je verovatno najnaprednija među komunističkim nacijama. Blagostanju su mnogo doprinele 2,5 milijarde dolara iz Sjedinjenih država. Sestra predsjednika Kennedyja, gospođa Junius Shriver, je zvanična domaćica gospodinu Titu i njegovoj supruzi, na ručku koji prethodi zvaničnim razgovorima dva šefa države. Međunarodna politika stvara neobične ortakluke. Jurimo Josipa Broza Tita, trojka, Kašiković, Kavaja, Srbin, u Washingtonu. U Washingtonu ništa nismo mogli da uradimo, bilo je na hiljade Hrvata i Srba. To su velike bile antikomunističke demonstracije od strane Srba, Amerike u Washingtonu. Moj je plan bio da sačekam Tita ako izađe Tito, kažem, iz White House-a ulicama, u auto ili da prošeta, ili znam Titovu istoriju da voli da posjeti dobre restorane ili da se pije, žene gdje igraju, tancuju. Ili preko same White House ima tamo jedna zgrada stara, kaže, još George Washington, to je njegova bila rezidencija, to je jedan hotel gdje se primaju državljanstvo, da pređe preko ulice, tu smo mi bili, da ga, ukoliko on izađe, da pokuša da ga ubijemo tu na kraju. Poslije Washingtona ostaje u to kolo Kavaja i Dragiša. Kavaja i Dragiša, mali Srbin, odvaja se jer je vidio da nema šanse i nije se nama pridružio da produžimo za New York da ga čekamo. U New Yorku sam oseo kod Mića Radenkovića u njegovom stanu, to je lični prijatelj i drug iz vojske američke Dragiše Kašikovića. Tito je oseo u Astoriju na 37. spratu. To je bilo obezbeđeno 12.000 policajaca Josipu Brozu Titu. Od Mića Radenkovića vazaka bi on dao nama signal, ja sam bio u stanu sa Dragišom i tada se priključio nama još Miljo Radovanović, ili Miljo bio na demonstracijama. To su velike bile antikomunističke demonstracije od strane Srba u New Yorku i Washingtonu. Na signal o Radenkovića ja sam napustao stan koji je bio u samoj blizini Astorije i čekao Tita ispred Astorije hotela na samom uglu, ja, Dragiša i Miljo Radovanović. Znali smo da će došli do hotel Waldorf Astoria.
Valdobasovja nalazi se 2 ulice. Svakog jutra ja sam držao jedno ćoš jedne ulice, Kavaja je držao drugo ćoš ulice. Ali on se nije pojavljivao. I dan kada je trebao da krene, Josip Broz je krenuo s 3. ulicom. Američka policija je pretpostavljala da neko priprema atentat, bez obzira što je bilo u apsolutnoj tajnosti. Čikago je oduvek bio i ostao centar srpske emigracije. Kako mnogi vole da kažu, posle Beograda po broju Srba, to je drugi najveći srpski grad. Prema nekim procenama u Čikaškom basenu živi nekoliko stotina hiljada ljudi sa srpskim poreklom ili korenom. Raskol u Srpskoj pravoslavnoj crkvi na severnoameričkom kontinentu 1963. godine u znatnoj meri uticao je na stvaranje jedne nove organizacije mladih i nacionalno orijentisanih Srba. SOPO je osnovan 1963. godine na čelu sa pokojnim Androm Lončarićem. SOPO je osnovan kao tajna, neregistrovana srpska nacionalna organizacija koja nije pripadala ni jednoj političkoj partiji, ni jednoj političkoj stranci, jedino, direktno i samo kao čisto srpska nacionalna antikomunistička organizacija. Organizacija u početku je brojila jedno 17-18 članova pri osnivanju. Da bi se brzo razvila i brojala je ogroman broj u Evropi i u Americi i Kanadi i u Australiji, s tim što je glavni srž bio u Americi. Bez obzira što je Andro Lončarić kao glavni šef živeo u Parizu u Francuskoj. Pa sad možemo jasnije i slobodnije da govorimo. U to vreme osnovala se jedna organizacija koja se zvala Srpski oslobodilački pokret otadžbina. Bilo je malobrojno članstvo, ali to su bila prava braća. Imali su jednu ideju, ljubav prema otadžbini i mržnja prema tiraniji. Mislili smo u početku da vršimo izvjesne napade na ambasade, komunističke, jugoslovenske ambasade i konzule, da nateramo u stvari jugoslovensko diplomatsko predstavništvo da napuste tla slobodnih zemalja svijeta, prvenstveno Evrope i Amerike i Kanade. I onda duboko među nama radilo se na planu da se eventualno, ako zato šansa bude moguća, se izvrši državni udar u Jugoslaviji, gdje bi se silom svrgao komunistički režim Jugoslavije i eventualno Josip Broz. Ne mislim da smo bili fanatici, ali mislim da smo bili pravi antikomunistički borci, jer svaki od nas je u toj komunističkoj ili, kako kažem, u Titoslaviji osjetio taj komunizam. Bilo ja, bilo Nikola Kavaja, bilo Živojić, bilo Stelić i Pop Kajić, svi su imali problema tamo. Smatram da smo u svemu tome ipak imali samo jedno i osnovno, činiti i uzvratiti komunistima što su oni počeli da ubijaju, kako ovdje, tako u Njemačkoj, Italiji, ubijali su naše nacionalne prvake, pa čak i ovdje u Americi, vidite, i dete su ubili i tako dalje. Drugim rečima, komunizam je nas naterao na to. Da nas oni nisu dirali, u svakom slučaju ipak bi bili umereni. Prema tome, mi smo našli u tome da se oružjem, eksplozivom obračunavamo sa njim i smatramo da to nije fanatizam, to je normalna borba protiv komunizma. Kada su se pojavili ogromni špijuni za razbijanje te grupe, a drugo, kao neprijatelj, izuzetno neprijatelj srpskog naroda, i treće zbog osvete u vezi Draže Mihajlovića. Smatrali su, čak je Andro Lončarić rekao, da ne možemo ni jednoga da ubijemo manje od Broza da bi osvetili Dražu. Politička emigracija u Americi optuživala je Josipa Broza zbog insceniranog suđenja i ubistva njegovog političkog protivnika, generala Draže Mihajlovića, a kako emigranti podvlače, prvog jerilca u Drugom svjetskom ratu i nosioca Američke kongresne medalje časti. Zatim, zbog masovnog ubistva bez suđenja 15.000 ljudi u šumama kod Kočevja, kao i ubistva političkih protivnika u Srbiji i gušenja slobode i demokratije stvaranjem jednopartijske diktature i komunizma.
oktobra 1971. godine u zvaničnu posjetu Sjedinjenim Američkim Državama stiže Josip Broz. Tada je predsjednik Amerike bio Richard Nixon. Bila je to još jedna prilika za srpske rodoljube da se okupe i izraze svoje negodovanje Titovim režimom u Jugoslaviji.